шидине янаварзем хале шубашкарщины зене килендереще. Кучса жюреген нерпинари чеваш ене дешитре. Таша юралста хюрелли артисем кирлю бузан вальста ламбада да шундарма булдараще. Кымылызен иккизем терлерен візен. Ширіп кымылыйде ажашы де бор. Ишме жеме вара пурин жінде біреқ. Күне 2 бил килограмм хамса, салагаба, гарбушыба, хырыма дулдарзан, чун вишен едекандарма қабыл візем. Абасыр вүшне візіне ажашлық пайылме болады. Оңзырын хитрек ұсқануба сире савындарасы де иккелен үллі. Шауынбада қораған зене тренерзем ұры да хавас кымылба келме азырға тарашы. Юмар чырелі жүрджунзем сире шурлан жүрмултымышы чен мегамол жүмінже парковка лаба менжегі дешші.